السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Aytma, istma, azul. Ar kwn nsbrrk ɣ lḥlqa tamzwarut usays Itran. Asays Itran lli awn d-ittawin amaynu. Asays Itran lli kwn issussin f itran n tẓuri ɣ umaḍlan. Lḥlqa tamzwarut ra gis nttussin f yan lmusalsal iḥubb akuyan. Lmusalsal lli isawaln f tugt n tmukrisin. Lmusalsal lli ifln taṭrt-ns ɣ ulawn imɣribin kullutn. Lmusalsal lli rad ur ittu yan ɣ mẓẓi ula mqqur. Lmusalsal n Turkya, Samḥini. Musalsal Samḥini iga musalsal n tmazirt n Turkya. Musalsal Samḥini ar ittɛalaj lqaḍaya n lmujtamaɛ s tɣarast n ddrama, tili gis ula imikk n taḍsa ifssusn. Musalsal Samḥini ar isawal f lqiṣṣ n snat tawjiwin, tarwa n tawjiwin-ann ar ttilin ingratsn. Mac tugt n tmukrisin tbayḍarin ar tbiddadnt ɣ umnid-nsn. Timukrisin lli tn-ittawin s tugt n twaliwin ad nnuzwun. Mac ar kullu fessin timukrisin-ann hercnin s tnebbirat-nsn fulkinin. Musalsal Samḥini imtl-t Kamal d Manar, ula Walid d Farida d wiyaḍ yaḍnin. Farida Kuzzan, lmumttila Cayma Gurgmaz, tga tafruxt igan tigigilt, tesnekr-tt-id tawja n Kuzzan. Illiɣ tmeqqur, tmruɣ tayri wis n tawja-yan Walid Kuzzan. Ɣikan nttan ar tt-ittiri tili ɣ wul-ns. Mac Ɛetman Kuzzan ur iri ad tiri tayri ingratsn. Acku ar itkrhu Farida d ur issin is tlla ɣ umddur iwis Walid. Mayan af tiṭṭay ammas n tgemmi tili ɣ yat lḥalt ihercn. Alliɣ tiwrri dar Walid tili dis mqqar ur iri Ɛetman. Illiɣ tezri yat tizi, iffud lḥal Ɛetman ittu-tt s tmaḍunt n ccalal n uzgen. Farida lli ikrha nttat a tt-isalan aylliɣ ijji, mayan af d-yurri tɛezzu dars ar tt-ittiri, isnfli lma lkrhut s tayri tɛezzu dars. Illiɣ ttahl Farida d Walid, taf-in mas d tanuwact-ns iḥlan tga-tt ultma-s Aylul lli igan ultma-s meqqurn. Illiɣ tmcucka Farida d ultma-s, tezri yat tizi, afin-tn babatsnt mas sul illa ɣ tudrt isul, mmatint ilmma zdɣnt dars. Mac tamɣart-ns Iman, tga afgan ihercn, takr Farida tsnnizwi lmanira. Tmmaɣ ad tbḍu Farida d Walid, lliɣ ur tafrkn i lmanira-ns. Illiɣ daɣ tngar at tgemmi takr illi-s n Farida. Illiɣ tt-id-is yurri Farid, tmmaɣ daɣ ad tnɣ Farida d ultma-s. Illiɣ tut Farida tjji, mac aṭbib inna-yas ira tmmt, ar as akka isafarn lli ddis ur uckanin, acku illi-s n Sumiyya ar ttiri Walid. Walid Kuzan iga lmumettil Murad Danaji, ig iwis n tawja n Kuzan. Inna-s Zahra Kuzan, baba-s Ɛetman Kuzan. Tili dars ultma-s Ɣita d gma-s Kamal. Tili dars illi-s lli mu ism Cams. Walid Kuzan ar bahra ittiri Farida, mac iman ahl n Ɛaziz, baba-s n Farida, ar t-ittkrhu, acku tras tbḍu tmɣart-ns Farida. Kamal Kuzan, lmumettil Mirt Alinick, iga iwis n tawja n Kuzan. Iga argaz n Manar Kuzan, yili dars iwis afrux meẓẓin Yusef. Ikka tammara ɣ tɣarast lli t-ihal s Manar, acku ur a t-ittiri baba-s. Mac illiɣ a trebbu ar t-ittiri yawi-t gis. Tekka-tt-in dars lxaṭiba ism-as Hinadi, mac ifel-tt ɣas lliɣ ittussan d Manar. Illiɣ ittut Kamal s ṭumubil, tfel-t ddakira-ns, mac inji tiwsa-s, ay illiɣ ijji tɣama dis. Illiɣ dis yurri Kamal ddakira-ns, yurri dar Manar. Illiɣ tezri yat tizi, yaf-nn Kamal mas d iwis tlla dars yat tmaḍunt ihercn, iɣ ira ijji labudd ad dars yili gma-s. Mac Manar ur sul tẓḍar ad taru wayyaḍ. Illiɣ issn Kamal mas d inji tskr dis aḥlig, ifl Manar, iddu dar inji bac a ifukku tamaḍunt nɣd tamukrist i yiwis. Manar Kuzan, lmumettila Giturgit, tga tamɣart n Kamal Kuzan, tga illi-s n Nisrin Kayajan, tga ultma-s n Meḥmud d Saḥar. Tekka-tt-in Manar tga tamẓluṭ, tɛic nettat d inna-s d aytma-s, illiɣ tlaḥ baba-s lli ijlan. Ass lliɣ tessn Kamal, tmru ɣ tayri-ns, ittmru gis ula nttan. Mac Bilal iga yad amddakkel n Manar, illiɣ sul meẓẓin. Iɣ taṣbt teḥḍu lexbar f Kamal. Illiɣ tezri yat tizi, itahel-tt Kamal, arun afrux ssaɣn-as Yusef. Mac inji teggull-as ar tskr ma ihercn i Manar. Mayan f sul s ṭumubil ig ssbab i Manar a sul ur taru. Ɣikan d Manar teggull-as ar tntaqm ɣ inji, mayan f tt-tiwi s tagant. Illiɣ tḍr inji ɣ udrar, isnaf-as-d lḥal ɣ ujijji nɣd sbiṭar. Tg ttuhma i Manar mas d nttat a stt-id-iluḥn ɣ iggi, mayan f tt-iwin s lḥbs. Mac Kamal iwi-d lbara'a-ns. Amma lliɣ ifta Kamal dar inji, ifl Manar bac a ifukku tamukrist nɣd tamaḍunt lli illan ɣ iwis. Mayan f tskr Manar mennawt tnebbirat nɣd lmuḥawalat bac ad tg tmi i ussan-ns. Mac tɛic nttat d tmaḍunt-ns ccalal. Aytma d istma d gmatun Saɛid Baḥus. Tanmmirt. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.